Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya sahabat YouTube? Mudah-mudahan sahabat YouTube dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, dimudahkan dalam segala urusannya, dan mudah-mudahan juga dilancarkan rezekinya. Amin, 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 ya robbal alamin. Jumpa lagi dengan saya di Adil Supardi Channel. Dan seperti biasa, saya selalu berbagi tentang manfaat atau khasiat tanaman herbal. Kali ini saya akan mereview salah satu tanaman herbal yang mana tanaman herbal seperti ini sangat banyak sekali manfaatnya untuk kesehatan dan untuk mengobati berbagai macam penyakit. Nah, bagi sahabat YouTube yang belum subscribe, silahkan di subscribe dulu channel saya. Silahkan di komen, di like dan di share, dan juga diaktifkan lonceng notifikasinya supaya kalau kedepannya saya menginformasikan lagi tanaman-tanaman herbal yang lain yang mudah-mudahan juga bermanfaat bagi sahabat YouTube. Kali ini saya akan mereview, ini adalah tanaman saga sahabat YouTube, atau daun saga. Nah, apa saja manfaat dari daun saga ini? Daun saga terkenal di masyarakat ini sangat banyak sekali manfaatnya, terutama biasa digunakan untuk mengobati penyakit batuk. Karena daun saga ini sangat populer sekali atau sangat ampuh sekali untuk mengobati penyakit batuk terutama. Dan bukan itu saja, daun saga juga dapat untuk mengobati penyakit sariawan, untuk batuk atau untuk sariawan, dan juga untuk penyakit paru-paru. Ini buahnya seperti ini sahabat YouTube. Nah, dia kalau berbuah bentuknya seperti ini, buahnya merah berbintik-bintik hitam. Dan dilansir dari berbagai sumber juga, ternyata daun saga juga dapat untuk mencegah penyakit diabetes katanya. Daunnya seperti ini contohnya. Dan cara penggunaannya juga sangat mudah sekali. Sahabat YouTube cukup merebusnya daun saga ini secukupnya, menggunakan air secukupnya juga. Setelah mendidih, lalu disaring dan diminum selagi hangat.
Cukup 1 hari 1-2 kali. Diulangi beberapa kali sampai penyakit batuk atau sariawan atau penyakit paru-paru yang sahabat derita itu berangsur-angsur sembuh. Dan dapat juga dikucak atau di blender daun saga ini, lalu disaring, dicampur dengan air hangat secukupnya juga. Bisa juga dikeringkan, ini dikeringkan seperti daun teh, seperti kita bikin daun teh, lalu direbus dan diminum juga airnya 1-2 kali setiap harinya. Nah, ini adalah daun saga sahabat YouTube tuh. Bentuknya seperti ini. Ini adalah bunganya seperti bunga kacang sahabat YouTube tuh, cantik. Dan seperti tadi, ini adalah buahnya tuh. Buahnya seperti ini, buahnya hitam, merah berbitik-bitik hitam. Mungkin cukup sekian informasi dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.